Hiche lai Grace Bible College hi 2005 a chu Bible kana sim pan a, hiche lai mun a kahung hin, hiche lai hi Daya Vihar, Haryana, Gurgaon mun a um ahi hin. 2005 a kona 2008 chan hiche lai mun a hi Bachelor of Theology kana sim hin. Lhagao lama tahsa jong spiritually kana khantouna mun khat chu ahi e, hiche lai mun hi. Asunga hi student 2000 tobang ana kium jia. Hiche campus jong len na len, aning dunga jong prayer cell, ahilouva le, a group a group a taona jong ana kinei jia. Hiche a kona hi, Pathen thu langa kana kimanchahna ti hi, kahung khantou hin hiche lai hi kei a dinga memorable mun khat ahin, kum ijat ham khat jouva hiche lai mun a hi tuni 2026 mun a hi kahung kit e. 2005 a kana sim a, 2008 na kana chai chu 2026 a hi kahung kit e. Hiche lai kahung lhun na hi Manipur a kona kapotdohna gampam a kachena masapen ahin. Hijeh chun hiche lai kahung lhun in jat le nam tamtah um in, aning dunga hi jan teng le kache a, mitlhi long chut chut a Pathen koma katao jia, jingkah teng le matah kathou a Pathen koma taona kaman jia. Psalm number 136na, mitlhi long pumpum a muchi tuten kipah tah a, aga nikhat teng le anlo diu ahi ti khu, kanu in chu Bible chang khu in athot jia. Kei jong mitlhi long chut chut a Pathen koma taona kana man jia hiche lai mun a hi Bible kana sim a, hiche hi BTh kana chai a, BTh kana chai uva kona hi tuni chan geiya hi Pathen thu kasim jing a, Bible College a kaum hin, tun Pathen phattheibohna jal in Netherlands mun a kasim kit in, achai ding kon jong kahi tan, hiche lai hi kahung kipatna, lhagao langa kei kahung kipatna, my spiritual foundation hiche lai mun e ti hi kaga seidoh nom e, kakipah e. Kipah e. Hiche lai hi. अभी मैं Germany, Germany.